ngifuna ukugcatshwa ngithandwa abantu umntaka ophutha ithalente lakhe ningahambi nezinyangeni iyakulungisa inyanga yakuzaba kancane akuyokemiyaka lento enyenzayo sho mina ngisho kini hayi ufanini umthakathi ngangigula ngingaphilile kahle ngaye enyangeni ngiyocela usizo nokuthi ingelaphe ingichiphele izitha zami izishaye ngempinda mshaye kanti ngiyazosa kunyanga mbumbulu ithini iBhayibheli yamaHubo 58 verse 5 lingalaleli izwi lezinyanga ezilumba amalumbu ngokuhlakanipha yangigila inyanga yangigcaba uhlanga lokuthakatha mina bengifuna umpinda mshaye nenhlanhla sengiphenduke umkhunkulu ngiyathakatha ngiyabulala ngiyadlisa angizenzi uhlanga olubimi nyanga yami wangenza sengiphenduke inyoka lihlazana umabona bulawe emzini yabantu ngiqoshwa ngezinja ngivika imkhonto kuthiwa kabulawe lo mthakashana Levi 19 verse 31 ningabheki izanusi